Hello everyone, kumrígsudung, ngo Sebika Poitai. Ngolukké appíng aila dupé, ngosin aila dung. Ngolukké sé bí ngolukké am monorapé émna amém laila tung. Ngolukké sé kaimélang kakém sang bipé émna pitang bajitung, sang kirbitu bonam. Odokké bulusin sé muti kílísém kulam gela tettung émna jiraila dungko bona. Odokké sang biyé bona. Odokké an bí ajjoko molang gama bilang, kamém ilama bidung. Odokké ajjoko mane amoni gamdung, odok légang yingnélém gokkong gela sang tang pimo gel bimoyé bona. Odokké sé bí ngolukké notun amíngé, émpigel monorapak dubong, ajjoko aigam tomang. Agotiya ang bulu sé aigam tomang, odokké pakké pisotiya kílí baru aipé aidung. Odokké agotiya sépak ajjoko ainyam gamkang. Odokké sé ngoluk buluk logot do ngolin sang tímínyé bona. Pitang sitang bajitubong. Odokké video sém kapop kato like, comment, share and subscribe bilangka. Odokké Facebook do kalumílo follow bilangka. Odokké notun video ríksulangkupé. Bye bye. Appíng kolopé dei guys.